usabukele Imbadu nguzwele nokhatywa ukanti ke ngoku you know there was a time kwixesha apho if somebody said you are a dog undithukile now I've got my dog in the house uzandixelela ngetechnology kuba kwenzeka ntoni kuyo yazi technology yathanda usishaya ngoba yasibetha phaya naphaya ukanti ke apha usandiso sinaze ukunye nami apha esuka pha kwasilulu sandiso manje kwamke Nuzwa nokhatywa ndiyabulela ma. All right. I-technology ngumcimbi wakho uyawazi. Usiphethele ntoni namhlanje? Mr. Nokhatywa, ndiphethe lo mntana nomncinanana obizwa ngoba yi-WebBox. Oh, i-WebBox le? Yeah, i-WebBox igama lakhe. Okay. All right. Akohlwanga kuyaphi wena efonini ufana nefoni wenza exactly la msebenzi wenziwa ifoni. Yena ndibalulekileyo ngayo kuba once umfake e-TVini yakho i-TV iscreen siyatshintsha sibe i-computer yakho. Okay. Mhlawumbe uzasibonisa walk us through. Aha. Is that what you're talking about? Yeah, ndingazama Mr. Nokhatywa ukubonisa. Ngicela kancinci apha ndinami password. Ukwenzela ba ndingakwazi ungena. Zingakwazi ungena kuyo. Okay. I-WebBox le umthetho wayo yenzelwe ukuthini? I-WebBox yenzelwe ukuze abantu bakwazi u-access i-internet ezi-TVini zabo. Khumbula uyakwazi ukuthi uhleli nefamily yakho inzala. Once one ne-computer and laptop eyi-1. So ngokwento ebalulekile kuba bafumanele ifamily i-WebBox ezakwazi ukuthi isetyenziswe nguwe usapho okanye abantwana egumini labo lolala e-TV ekamereni abazakwazi ukwenza i-assignments zabo zesikolo bakwazi ukuview videos nokumamela imiculo njengale misebenzi bayisebenzisayo efonini ezezabo. Yeah. All right. Talk us through it. Izinto ongakwazi uzenza ngayo. Ndiyabulela ngethuba ondipha lona. Ayina software ephuma nayo uyithenga njenge 599 apha ithengisa khona ixabiso layo ufika uyiplug e-TVini kula AV2 plug input once iplug sizatshintsha iscreen sakho sibe lola hlobo. I-icon yokuqala efumana i-application ye-internet into ethethe ukuthi ungakwazi u-access i-internet pha zimbini into onozenza kuleya if ufuna ukuthenga airtime isebenza khumbula nto isebenza njengefoni if ufuna ukuya kwi-internet uyapha. All right. Yeah. Into onoyenza pha for ukusearcha for information uba bandifuna ukusearcha for uMr Zweli Nokhatywa nzafike ndibhala igama lakhe pha. Ngobunjalo balo ukhumbule ungalimi spell. Okay, njengoba wenzile wena. Yeah, njengoba ndenzile. And then what do you go and search? Yeah. Okay. Waqhubeka usearcha lo information izakuxelela uba uMr Nokhatywa ungubani wenza ntoni phi. Okay. Yeah. All right. Okay. So sibe nele application esisebenzisa pha as u enter or okay. Yes. Pha on the left hand side kuyo ine home button. Which means ukubeka pha. It comes back home. Yeah. Okay. Kungenjalo pha right the second right button on top i-navigation button ekuvumela to scroll left right hand side ezubona pha kuyo. Okay. So i-application yesibini elandelayo ye-messages izawufuna ukutype i-messages ofuna ukubona une-message entsha engenileyo then uklikha pha ku-SMS ucreate i-new SMS. All right. Or ufuna i-messages onazo kungenjalo if awufuna ukwenza leya utype i-email zakho. Okay. Sinandlela mbini ze-emails eyokuqala uba usebenzise email address yakho existayo. Okay. Okwesibini ucreate your own email address. All right. Yeah, ungayenza izawudependa if awunayo email ungayicreate if unayo yakho usebenzisa le yakho nayo. If awufuni le application ufuna ukuviewa i-contacts onazo khumbula nto isebenza njenge-sim card. Yes. So if une-contact onazo osevile kwi-sim card uzawukwazi usebenzisa pha or kungenjalo uFacebook. Okay. Yeah. Facebook abantu abaninzi baku-Facebook ngoku njengoba sithetha besibukele bejongena ku-Facebook bakwenzeka ntoni? Yeah. Kungenjalo kukho i-application ebizwa uba yi-media apho unothi ukwazi udlala i-radio. Remember i-WebBox itself ayina speaker but uzakwazi udlala i-radio ezubona pha. Okay. And ukhumbule okwesibini isebenza njenge-frequency. So eKapa uzakwazi umamela kuphela i-station ezidlalayo eKapa. Okay. Ayithethi ukuthi uzakwazi umamela ezidlala kuma-Joburg or Durban or unless uzimamele through i-internet. All right. Uzakwazi ngozifumana ezo. If ayisiso esiya udlala umculo umculo uvelaphi xa uthenga le device iphuma ne-memory card. Okay. And la memory card i-2 gig so uyakwazi ukuloada and storage umculo wakho ifoto ne-videos ozokwazi uziwa. Kungenjalo ngaye online ufika udownload music shop uinstall pha ozokwazi udlala. Enye applications uyakwazi ufumana i-calendar i-stopwatch u-edit i-text onayo and to get more applications ozifumanayo pha ezantsi ezifana noma dictionaries i-links to certain pages ezisetshenziswa ngabantu online. Uwrite ucreate your own notebook. As you can see students zisebenzisa kakhulu i-dictionary pha kwelaqala. Oh, inayo ne-dictionary? Ne-dictionary. Wow. As one the more scroller down ufumana more i-links i-setups SMSs YouTubes
information onwazi uyifumana online leya. If ayiyo leya sisebenzisa le as Google search button. All right. Esibonisile eqala ba any information in terms of assignments abantwana besikole uyazisebenzisa. The last one kulapha kusetshenzwa khona kudlalwa ke pha. Okay. Uba abantu ufuna ungakwazi uaccess information yami iphuma ne pin code default which means ingo0/4 kuphanda ichinja khona into endiyenzayo pha ndithatha la pin code when create ndilink ne personal cell phone yami. Okay. Yazi wendimi it means izawusenda la pin efonini yami i-verify uba ngaba ipin yakho yilolu hlobo ilulu. Okay. So that ubani ongendimo otry uaccess la internet or usebenzisa le device ndingekho mna wayiphanja ingabini kathathu ayasebenza inthumelela isignal ba ukhona into ozama uaccess la information yakho. Oh. Apha efonini yami. Wow. So lo nto ukuthi akho mfuneko yoba ndisebenzise ikhadi lami lefoni pha. Iphuma ne-SIM card yayo ephuma kwaneza data bundles ozifumanayo pha kuyo. Kungenjalo enye ye-devices onokwazi ukuthi uyasebenzisa pha ukwenza i-setup. Xa sithetha nge-setup sithetha ngokwazi uku-accessa i-information pha kwi-internet. Okay. Check if internet yakho i-on or i-off. Alright. As you can see pha i-robots is green, it means i-off. All right. Now this is where we turn it on so as to access the internet. Okay. If asifuna layer access information esinayo kwi-memory card. Wow. Kungenjalo sifuna ukufunda more as to how to use WebBox step by step as ubona pha izawundithatha through in guided. The moment ndigqiba ukufunda yonke la paragraph ndipressa okay u-enter indithatha indisa kwesibini elandelayo. Okay. Njalo de ndizifunde zonke to get more uba isetyenziswa njani WebBox ezubona. Wow. And all you need is just a WebBox kunye ne TV yakho. I-WebBox ne-TV qha kuphela. So you don't need into yoba ube ne-computer into ezinjalo. Mnumzana le ayenzelwanga for i-computer yenzelwe just for usetyenziswa e-TV. Yeah. Okay. All right. Mhlawumbe asingekwazi ukufikelela kuzo zonke but ngenxa yexesha I'm sure umuntu uyayibona apha ekhaya bayisetyenziswa kanjani na. Ungam-advisa umuntu into yoba ayozifuna umcebisi ba ayozifunela i-WebBox ngokuba ufuna ukukhonektha kwi-internet. Kubalekile mbukeli usifumanele i-WebBox ekhayeni. Isizathu xa uthenga lento ezibentshila ixabiso layo ngama-3 epondi kuphela. Amakhulu epondi. Okay. Which is what? Iyafikeleleka. It's going at 599. 599. Yeah. 599. 599 kuphela. Ze ke thina sikunike ikhulu le megabytes ngenyanga for inyanga ezi12 isithuke singangonyaka. It means you are saver because xa uzithengele za megabytes wena ubhatala about 78 rand. Okay. Yabo. So u spend 500 rand 599 yakho uthenga le. Yabona ufuna uvula apha ngasemva into ne SIM card. Yeah, ndifuna ukubonisa uba isebenza ne SIM card. Oh. SIM card le isebenza efonini. Yeah. So akho mahluko kangako nefoni. Xa siphelile ezi megabytes zami what do I do? Uyakwazi uzithengela. Okay. Uvisitela isitolo esikufutshane apho unothi usifumane khona. Wow. Okay. Let's see if I can use it, if I'm technologically advanced. Let's see. There we go. Messages or contacts via media. Okay. All right. It's easy. It's easy. Just hang on. It's all easy as Abu Tidi. And goes Kakul. That's my top dog. How. All right. Uyazi kahle ke technology uyasichazela ke samane simsebenzisa ke asincede ku technology nokwenza ubomi lula. All right, sibonane ke kwixesha elizayo sawujonga ke ngoba zesiphezinye izinto ku technology ezingasenzela ubomi bube lula. Xesha elizayo